Pwy ydw i? O lle ddes i? Pam ydw i yma? Pam ydw i am gwybod? Pam rydym yn ddioddef? Lle gallai ddarganfod gobaith? A ydy Duw yn bodoli? A fedrwn wybod yn sicr? Fyddai'n bosib i'w cyfarfod. Mae Duw yn agosach na beth rydych yn meddwl. Yng Nghymru mae Mawrth y Cynta'n ddydd Gwyl Dewi, diwrnod pwysig iawn yn y flwyddyn. Mae bechgyn yn gwisgo i fyny mewn crys rygbi ac mae ambell gap stabal hefyd, tra mae rhai o'r merched yn gwisgo gwisg draddodiadol Gymreig. Ac mae gan bawb genhinen wrth gwrs, neu gennym Pedr. Mae pawb o ble bynnag y dont yn hoffi cofio am ei gwreiddiau ac am ddathlu popeth sy'n unigryw am ei hanes. Ond mae'n rhaid i'r traddodiadau yma gychwyn yn rhywle. Ydych chi wedi meddwl erioed pwy oedd Dewi, y mynach a ddaeth yn ddiweddarach yn esgob? Wedi farwolaeth mae'n cael ei ddyrchafu yn sant ac yna nawddsant i'n cenedl. Beth oedd ni'n wneud o mar arbennig ac ni osod o ar wahân i eraill? Mae sôn iddo gael ei eni yn ymyl clogwyn a hynny yng nghanol storm o fell dythrannau. Ac yn dilyn cychwyn dramatig i fywyd, aeth ymlaen i adael i ôl yn ddwfn ar ein gwlad. Mae hanes amdano unwaith yn pregethu mewn cae a phobl yn y cefn yn cael trafferth i weld a'i glywed. Mae'r hanes yn dweud i fryncyn godi o dan ei draed fel bod pawb yn medru ei weld. A dyna lle mae'r pentre Llanddewi Brefi yn sefyll bellach. Wrth edrych yn ôl dros y canrifoedd, mae'n anodd i ni wahanu'r gwir oddi wrth y chwedlonol wrth gwrs, ond mae un peth yn sefyll allan drwy'r adroddiadau i gyd, symlrwydd ei fywyd. Ac yn bwysicach nag unrhyw wirthiau neu straeon amdano, mae hanes ei fywyd syml o weddi. Sefydlodd sawl mynachlog gan ddysgu y dylai yn bywyd fod yn syml ac heb ei lenwi a meddiannau a statws. Dysgodd ei fynaich i roi ei hamser i'r antur dirgel o geisio dod wyneb yn wyneb â Duw, a nabod ei bresenoldeb, ei heddwch a'i rym mewn gweddi. Mae sôn fod ei bregaeth olaf cyn marw yn cloi gyda'r geiriau byddwch lawen, cadwch y ffydd a gwnewch y pethau bychain a welsoch ac aglwsoch gen i fi. Roedd am gerdded y llwybr y cerddodd fy tadau. Mae'r cymal y gwnewch y pethau bychain yn ymadrodd poblogaidd hyd heddiw. Mae dylanwad Dewi yn dal i'w deimlo hyd heddiw, ond beth am ei neges, ei alwad i weddi, y gred syml fod Duw yn ein hadnabod i fod yn clywed cri ein calon, a mwy na hynny ei fod yn barod i ymateb fod y nefoedd yn cael ei symud gan gri calon rhywun ar y ddaear. Wel, bob Sul ar hyd a lled y wlad, mi fydd Cristnogion yn cwrdd mewn pob math o adeiladau, rhai mawr a rhai bach i ieuenctid a henoed, i wneud y gwaith dirgel yma o brofi presenoldeb, heddwch a grym y Duw oedd yn Dduw i Dewi. Cwestiwn. Oes diben i hyn? Oes mwy i fywyd na'r hyn a welwn? A'i traddodiad da yw hwn? Neu a'i gweddi'n gweithio? Ydy'n bosib i gri enaid ymestyn y tu hwnt i'r byd materol, i'r man lle mae Duw ei hun yn ein clywed? All Duw fy'n clywed? Pam yn y byd mawr fydde fo isio gwrando? A sut fydde fo am ymateb? After we found out that I may have scoliosis, that's when we started really going into it, like what the procedure would be. The surgery that Steph would have had, and what most of the teenagers do have, entails 2 titanium rods inserted either side of the spine and then screwed at various points along the length of the spine. When we went to the hospital and there was people saying, so-and-so's had the surgery, I'd think about, and I've seen them and how they were, I think, they look amazing, but then they won't be able to do what I want to do and be able to move in the way that you have to when you're dancing and things like that.
had another x-ray and the consultant said, well, it's got worse. Have you not noticed anything? And yet the spine had gone up to 33 degrees. And what we knew was at 40 degrees, they would operate. There's no going back. None of the consultants have the faith in a brace because they haven't seen it work. So within the first 12 weeks that Steph started wearing the brace, Paul took me to one side and said, she's trying it. He said, I anticipate that Steph will end up having surgery by the end of the summer. So this was what the brace was. It had pads in here to push my ribs that would then straighten the spine. And then, because it was pushing in this side, it would have this for the rest of me to fall out of. So I had to wear my brace for 3 years now, and I wore it 21 hours a day. 12 weeks after Steph started wearing the brace, she went back to the clinic for check-up, and I think everyone thought it'll have progressed even more. And when Paul, her consultant, looked at her x-ray, his jaw dropped to the desk, and he said, it's got 12 degrees better in 12 weeks. And he was speechless. I think to know that God was helping me through it just made me feel so special and just amazing, like knowing that everyone was in church praying for me and things like that. I think it helped me carry on. Some people might say, well, it's down to sheer determination, but hey, any help, wherever, whether that comes from the big man himself or whether it's your mum and dad or whatever it may be, then don't knock it. Mae cyd-ddigwyddiad oedd hyn, rhyw ddigwyddiad na ellir ei esbonio. Oedd hi'n bosib y medrai'r darnau jigsaw ddod at ei gilydd ar ddamwen ar yr eiliad iawn. Naeth hi fwrw glaw ar yr eiliad yna pan oedd yr rhain yn gweddio, neu oedd be ddigwyddodd yn gwbl naturiol. Os di'r cwbl yn gyd-ddigwyddiad, rhaid dweud fod nes sawl cyd-ddigwyddiad yn digwydd pan mae pobl yn gweddio. Mae atebion bob amser yn dibynnu ar y cwestiynau sy'n cael ei gofyn. Os bydd un o'r plant yn gofyn rhywbeth i mi, byddaf yn ateb ie, na, neu dim eto. Cwbl yn dibynnu ar beth dwi'n feddwl sy'n orau iddyn nhw. Os gofyn am fy amser mae'r plant, wel, fel pob rhiant, dwi'n gobeithio mae'r ateb fydde ie bob tro. Dyna be mae'n nghalon i isio beth bynnag. Roedd dysgidiaeth Iesu ar weddi yn hollol gywilyddus i bobl ei ddydd, a mi fod o'n dysgu i ddisgyblion i weddio gan alw Duw yn dad. Beth os ydy gweddi yn fwy na rhestr siopa, rhes o geisiadau, ond yn wahoddiad i berthynas sy'n rhoi bywyd, perthynas sy'n dod â ni i gysylltiad a ffynhonnell bywyd ei hun. Y Duw sy'n yn caru ni fel ei blant, gyda chonsyrn am ein dewisiadau yn dymuno'r gorau i ni ac yn deheu i ni stopio a rhoi iddo'r rhodd mwyaf gwerthfawr sydd gynno ni yn hamser a'n sylw. Beth os ydy'r math yma o hanesion o'n cwmpas bywydau sydd wedi ei newid am byth gan berthynas gyda Duw? Beth os mae'r unig ffordd i ddisgrifio'r newid ydy gwaith goruwch naturiol? Does gen i'm syniad os cododd y tir yn Llanddewi brefi mwyn i dewi gael ei weld gan y dyrfa, ond dwi yn gwybod hyn, mae gweddi wedi siapio ac ail siapio Cymru. Mae yna bobl ffyddlon wedi gweddio ac wedi profi rhyw rym sydd y tu hwnt iddyn nhw hunain, grym i gael ei newid ac i newid y byd am byth, i gael ei hiachau, i iachau eraill yn emosiynol, yn ysbrydol a hyd yn oed yn gorfforol. I wthio gorwelion posibiliadau arferol a darganfod dimensiwn teyrnas arall, byd arall, ffordd arall. Beth os nad cyd-ddigwyddiadau ydy'r rhain? Beth os yw Duw yn clywed yn cri yng nghalon i a'ch calon chi? Ond i fydde hyn rhywbeth gwerth holi amdano? Ond i diw'n werth darganfod os mae'r cyd-ddigwyddiad neu rhywbeth mwy sydd yma? Meddyliwch, trafodwch, holwch,